Zaczynamy nową część Ferrari i zaczynamy w miejscu naprawdę bardzo niezwykłym, bo zaczynamy we Włodawie. Moi drodzy, miejscowość jakich wiele przy wschodniej granicy Polski. Mała miejscowość, która w naszym projekcie jest niezwykle ważna. Dlaczego? Za chwilę się przekonacie. Uwielbiam takie klimaty, bo taki zresztą jest sens pokazywania tego projektu Ferrari w cenie Skody, aby odkrywać nowe motoryzacyjne miejsca w tym kraju. I w miejscach, których się kompletnie nie spodziewacie, możecie znaleźć coś naprawdę niesamowitego. Zresztą takie niesamowite rzeczy kryje w sobie Włodawa. Zobaczycie. No dobra, zanim zaczniemy, to muszę Wam się do czegoś przyznać, bo to nie jest tak, że nagrywam od wejścia, że wchodzę do firmy i od razu wyciągam kamerę, bo przesiedziałem tu już 3 godziny. W ciągu tych 3 godzin przeniosłem się do kompletnie innej rzeczywistości. Rzeczywistości takiej, jaką bym ze świecą szukał w Kalifornii, w Londynie, w Kapsztadzie, w Singapurze, w jakimkolwiek innym miejscu na świecie. Za chwilę zobaczycie coś, co jest jedną z najbardziej niewiarygodnych rzeczy, czegoś, czego kompletnie się nie spodziewałem. Znaczy, słyszałem wiele dobrego i wiele opinii, ale za chwilę zobaczycie i poznacie ludzi, którzy są chyba jeszcze bardziej walnięci motoryzacyjnie niż ja, w tym takim oczywiście dobrym tego słowa znaczeniu. Dobra, nie przedłużajmy, ale musicie być na to przygotowani, bo przez pierwsze pół godziny ja nie mogłem kompletnie się wysłowić. I zobaczycie zaraz dlaczego. Dobra, to przejdźmy może tak. Poznajmy Michała. Cześć! Cześć. Cześć Michał, jeszcze raz. Cześć. Przyznałem się. Powiedziałem od razu, że siedzieliśmy tutaj troszeczkę dłużej, że to nie jest tak, że wchodzę i nagrywam. Powiedziałem, znaczy, że mnie oprowadziłeś, no bo takie rzeczy się nie zdarzają. Czy ja wiem? Zdarzają się chyba, czy nie? W życiu nie spodziewałem się, że coś takiego znajdę w Polsce. Dobra, ale nie przedłużając. Słuchajcie, to jest gość, który zagina pod kątem wiedzy wszystkie największe umysły, jeżeli chodzi o superkary. Jest... Ile masz lat? Mogę cię 28. zapytać? 28 lat masz? Tak. Słuchajcie, on wie na temat każdego superkara wszystko. Każdy element, każdą śrubkę, ale to zaraz się zresztą przekonacie. Chyba co, wchodzimy od razu może do tego pierwszego pomieszczenia, co? No, zapraszam. Prowadź. Czy potrzebujecie jakiś komentarz? No właśnie, kiedy pierwszy raz wszedłem do tego pomieszczenia... poczekajcie, muszę odrzucić połączenie. Odrzuć. Kiedy pierwszy raz wszedłem do tego pomieszczenia, miałem ciarki i nie mogłem ułożyć żadnego logicznego i sensownego zdania. Bo tak to wygląda. Dobra, opowiadaj, skąd to się tutaj wzięło i jak to się dzieje, że we Włodawie masz najpiękniejsze samochody świata, które stoją w tym miejscu. Michu. Jest mi bardzo miło, że to mówisz. Ogólnie to wszystko zaczęło się od pasji do motoryzacji, od zamiłowania, od tego, że zawsze moja rodzina marzyła o stworzeniu czegoś pięknego. Znaczy, czegoś pięknego to jest trochę mało powiedziane. Słuchajcie, prawda jest taka, że ja przyjechałem po części do 599, te długo oczekiwane i długo wyczekiwane części do 599, ale No cześć, już są. części są, ale one są najmniej ważne w tym wszystkim, bo to co tutaj stoi, to jest nic innego jak Lexus LFA. Dobra, zacznijmy, musimy to jakoś posegregować, a to o czym opowiemy dzisiaj. Zacznijmy od tego. Okej, Michał,
Powiedz mi proszę, co Lexus LFA robi we Włodawie? Przyjechał z Singapuru. No właśnie, jakby jak to się stało, że samochód z Singapuru przyjeżdża do naprawy do Polski? Klient, właściciel tego samochodu miał wypadek i chciał znaleźć firmę, która po prostu podjęłaby się naprawy tego samochodu. Ze względu na to, że technologia, która jest użyta w tym samochodzie jest po prostu... To jest iście kosmiczna technologia. Tak, to jest całkowicie coś na innym poziomie motoryzacji. Nikt nie chciał się podjąć naprawy tego samochodu. Ze względu głównie na to, że były użyte tutaj w tym samochodzie części karbonowe. No wiesz, karbon to chyba nie wszystko, bo jakby z tego co pamiętam, w ogóle cała konstrukcja, nawet wszystkie rzeczy, które poza karbonem pojawiają się nawet z metalu, są najczęściej tytanowe, są ze specjalnych stopów i tak dalej, magnezowe. Tak. To jest technologia, która, słuchajcie, to jest w ogóle niewiarygodne, bo ten samochód dopiero zrozumiałem w momencie, kiedy byłem na, pamiętam, premierze tego auta, na prezentacji takiej bardzo wąskiej i dopiero jak zaczęli ci konstruktorzy opowiadać, na czym polega idea Lexusa LFA, to dopiero zrozumiałem znaczenie tego samochodu. Samochodu, który kosztował znacznie więcej niż cena sprzedażowa tego auta, bo oni by to traktowali jako wizerunek. Przyznasz, że dziś tych samochodów, jeżeli chodzi o same osiągi Lexusa LFA, to nie robi wrażenia, prawda? Jakby jeżeli chodzi o przyspieszenie. Nie jest to najszybsze może auto drogowe, natomiast to, jakie właściwości jezdy ten samochód daje, to pozostawia wiele aut w tyle, pomimo tego, że też nie jest to już samochód najnowszy. Niewiarygodny, nigdy nie jeździłem szybszym samochodem w zakrętach jak Lexus LFA, który dziś, no ile Lexus LFA ma lat? Poczekaj, kiedy to była ta prezentacja 11 tego? rok? Który? 11. Jakoś tak, no. Jakoś tak. Czyli wiesz, to jest samochód, który jest 8 lat temu, w czasie super samochodów, to jest przepaść 8 lat, bo bardzo dużo się dzieje Co roku się dzieje coś nowego. przez 8 lat, a ten samochód nadal jest niezastąpiony, jeżeli chodzi o trakcję, o trzymanie się w zakrętach, o to, jak zachowuje się jak bolid F1. Zgadza się. No dobrze, to teraz powiedz mi tak, dlaczego, wytłumacz wszystkim, dlaczego jakby wasza firma jest tak wyjątkowa, że samochody ze świata przyjeżdżają na naprawę właśnie tu. Ze względu na to, że jedna rzecz jest taka, zajmujemy się produkcją części karbonowych totalnie od podstaw po efekt finalny tej części. Druga rzecz jest taka, że mamy niesamowitych ludzi, którzy po prostu są mistrzami w naprawach samochodów, mistrzami motoryzacji z niesamowitą wiedzą i umiejętnościami. A trzecia rzecz jest taka, że współpracowaliśmy też z wieloma firmami na świecie, które w tym środowisku samochodów egzotycznych są dosyć zamkniętym środowiskiem i polecają siebie wzajemnie. Czyli weszliście na stałe do grona najlepszych zakładów zajmujących się superkarami na świecie. No tak grubo to brzmi, ale... No ale no tak jest, no. Tak jest. To jest, dlatego o tym wam mówiłem, że jakby nie wierzyłem w to, co zobaczyłem naprawdę. I teraz jak budujecie tego Lexusa, swoją drogą, jeżeli ci najbardziej uparci mogą znaleźć filmik chyba ze zderzenia, prawda? Znaczy z rozbicia tego auta. Tak. Trwa chyba 6 sekund, ale widać, co się stało. Właściciel tego samochodu, który powierzył nam to auto, dopiero co zamontował nowe idealne koła, nowe opony do tego samochodu. Miał jeszcze na sobie ten film zabezpieczający. No i tak się zdarzyło, że wtedy chyba akurat była taka mokra droga. No i niestety moc tego samochodu spowodowała to, że uległ wypadkowi. Słuchajcie, to są takie samochody, które jakby z jednej strony
To są samochody, których po prostu nie można zaprzepaścić. Motoryzacja nie może ich stracić. Nie? To jest tak jak ja wiem, że on uległ wypadkowi, natomiast Lexusów LFA nigdy nie będzie więcej. Jakby świat motoryzacji już na tyle wymiera, że takich samochodów już nigdy więcej nie będzie, takie samochody nigdy nie będą więcej produkowane. Tak, i sztuką jest właśnie to, żeby przywracać te samochody z powrotem na drogę. Według tych standardów, jakie powinny być. Tak, według sztuki. Okej, powiedz mi, czy ktoś na świecie jeszcze robi tego typu naprawy tak zaawansowanych technologicznie samochodów jak Lexus LFA, czy jesteście wtedy jedyną firmą tego typu? Może nie jesteśmy jedyną firmą tego typu, natomiast jest bardzo mało firm, które zajmują się już tak zaawansowanymi projektami. Mhm. Niesamowite. To jest w ogóle, znaczy to jest najbardziej ekstremalne motoryzacyjne porno. No tak to wygląda, no zobacz, no spójrz na niego, no po prostu No jest goły, tak? no jest niesamowity, wiesz, to jest kompletnie niewiarygodne. Okej, ten przyjechał z Singapuru. Mów teraz o tych cudownych Włoszkach. Ten samochód przyjechał do nas z Niemiec. Mhm. Jest to auto klienta, który pochodzi z Niemiec. Został przez nas w pełni przebudowany. Jest to Murcielago LP640 Roadster z pełnym pakietem Super Veloce. Okej, czyli wy w ten samochód wyposażyliście w pakiet. Tak, zgadza się. Okej, czyli które są elementy waszej produkcji? Zderzak przedni, błotniki, tylny zderzak, tylna lotka, tylne kratki nawet zderzaka. Są to elementy przez nas wykonane. To wszystko tu ręcznie powstaje i tu u was w zakładzie jest produkowane. Tak, od samego początku do końca, tak jak wspomniałem wcześniej. Czy jestem w stanie rozróżnić oryginał od waszych części? Jesteś. Nasze części są wykonane z najwyższej jakości dostępnych materiałów w ogóle na rynku. Nasze produkty sprowadzamy z Niemiec, z Włoch. Także to jest totalny top świata karbonu. Niesamowite. No dobra, a ten Roadster? Ten Roadster jest to projekt, który chcieliśmy stworzyć na maksa ukazujący nasze możliwości. Auto zostało w pełni pomalowane przez nas w żółtym macie z palety barw właśnie Lamborghini Super Veloce. Był to kolor opcjonalny, za który trzeba było dopłacić $14,000 podczas zamawiania w ogóle Murcielago Super Veloce. Ponadto wszystkie elementy z karbonu, które tutaj widać, wykonane są także z najszlachetniejszego karbonu. Jest to gramatura 285 4x4 splot dedykowany. W naszej firmie mówimy, że to jest płótno Pagani. Czyli chcesz mi powiedzieć, że w waszej firmie robicie dokładnie takie same włókno węglowe jak w Pagani? Tak, dokładnie z takiego włókna też korzystamy, chociaż jest to najbardziej szlachetny materiał karbonowy dostępny na rynku. Zobaczcie, jak niesamowicie wygląda ten samochód w tym matowym kolorze, kiedy to wgniecie, te wypukłości pojawiają się, wiesz, na błotnikach. Dla mnie to jeden z najbardziej zjawiskowych roadsterów świata z tymi przetłoczeniami z tyłu, to skrzydło. No to w ogóle fenomenalne. Tak, ten samochód już jest w końcowej fazie, już zostały bardzo drobne rzeczy przy nim do pracy, no i będzie mógł cieszyć właściciela. Okej. LFA z Singapuru, ten jest z Niemiec. Kurde, nie mogę się na niego napatrzeć, na każde załamanie. Po prostu to jest coś pięknego. Tak. Coś pięknego. Linia tego samochodu jest po prostu ponadczasowa. No dobra. Weissman z Dubaju. Zgadza się. Mówiłem wam, że już nie mogłem wyjść stąd z tego garażu, więc przegadaliśmy parę godzin na temat tych samochodów, więc troszeczkę wam więcej zdradzam. Natomiast jak niesamowite jest to, że wchodzisz do miejsca i nagle widzisz, że to miejsce, którego kompletnie nie znałeś,
jest w centrum motoryzacyjnego świata. Wiesz, że ten świat przysyła wam samochody do zrobienia, te najbardziej unikalne. Przecież tego powstało ile? Kilkanaście sztuk? Bardzo mało. No właśnie. A jaka jest jego historia? Jego historia jest taka, że właściciel tego samochodu też no niestety nie opanował jego. Uszkodził ten samochód. Dał dla firmy, która jego naprawiła. Natomiast efekt naprawy nie był zadowalający. On był naprawiany w Dubaju. Tak. Mhm. Był naprawiany w Dubaju. Efekt nie był zadowalający, tak jak powiedziałem wcześniej. I przysłał nam ten samochód, żeśmy go totalnie do zera rozebrali i naprawili go zgodnie ze sztuką pracy przy materiałach kompozytowych. Weissman bazował na konstrukcjach BMW M. To jest V8 już, tak? V8 podwójnie doładowany. Wcześniejsze były z 6-cylindrowym motorem, ta poprzednia generacja Weissmana, z tego co pamiętam. Wcześniejsze modele, tak. Zobaczcie, hamulce też są BM-owskie? Tak, one były BM-owskie? BM-owskie chyba, nie? Tak. Nie jestem pewien na 100%, ale wydaje mi się, że raczej tak, ze względu na to, że ogólnie mechanika tego samochodu bazuje na BMW. Niewiarygodna sylwetka tego auta, samochodu, który bez wątpienia jest jednym z najpiękniejszych aut na świecie, tym bardziej, że na żywo wygląda 100 razy lepiej niż na jakimkolwiek zdjęciu i nagraniu. Czasami są takie samochody, co? Że Tak, jakby na są żywo takie auta. wyglądają jak $1 000 000, a na zdjęciu... No tak, niekoniecznie, natomiast całkowicie inne odczucie jest samochodu, kiedy stoisz przy nim, możesz go dotknąć, możesz zobaczyć każdą tą linię, załamanie. To dostarcza emocji. Jest przepiękny. No dobra. To teraz zaczynacie rozumieć, dlaczego części do 599 schodzą na drugi tor, bo to 599 w tym momencie nie ma żadnego znaczenia, kiedy stoisz obok takich samochodów. Zobaczcie. Ale już są części. Także... Wiem, ale poczekaj, bo ja mam... Chcę wejść jeszcze do kilku pomieszczeń, jeżeli pozwolisz, bo jakby chciałbym pokazać coś, czego naprawdę, co się nie zdarza. Jakby, wiesz, jeżdżę cały czas, znam dużo osób, ale wchodzę do waszej firmy i to jest top światowy. No to dziękuję bardzo. No to jest w ogóle coś niesamowitego. Do Porsche z tyłu stoi, też pakiety robicie, rozumiem, karbonowe do Porszaków? Tak, oczywiście. Wszystkie dodatki związane z takimi, które są plastikowe w tym samochodzie zewnętrzne. To jest akurat 991 po liftingu Turbo S. Wykonujemy właśnie cały zestaw elementów, gadżetów karbonowych. Słuchajcie, Michał jest bardzo skromnym facetem. Jego rodzinna firma jest też firmą, o której mało się mówi, mało osób ją zna. Natomiast musicie też wiedzieć o jednej rzeczy. To ta firma, w której właśnie jesteśmy, nie jest firmą, która tylko odbudowuje samochody. To nie jest firma, która je remontuje, czy ma części do tych samochodów. Wy jesteście producentami części zamiennych, oficjalnym producentem części zamiennych do supercarów na świecie. Tak, zgadza się. No właśnie, tak, zgadza się. Rozumiecie to? Idziemy zobaczyć, możemy iść dalej i zobaczyć? Tak. No to chodź. Zapraszam. Dobra, jeszcze raz popatrzcie na to, jak to wygląda. Porszak czeka na pakiet teraz, rozumiem? Tak, jest w trakcie produkcji i chyba nawet będziesz miał okazję zobaczyć właśnie proces związany z produkcją tych elementów. To oryginalne trofeo? Tak, to jest oryginalny samochód, to jest, w ogóle to jest bardzo fajny samochód, jest to zwycięzca sezonu 2014 Lamborghini Super Trofeo. Czyli to nie jest pakiet, który wy robiliście, tylko to jest oryginał fabryczny. Tak, to jest oryginalny oryginał. Lambo. Tak, Gallardo Squadra Corse, Aventador Super Veloce, Huracan Performante, a to jest dokładnie taki sam zderzak, który jest zamontowany na tym Super Trofeo, które przed chwilą widziałeś. Dobra, ale to jest wasza produkcja? Nie, to są oryginalne części. To są oryginały, tak? Tak. Okej. Zgadza się. Wszystkie łącznie z tym zderzakiem. Możesz nawet podnieść, zobaczyć. Jest to karbon wykonany specjalną metodą, aby wydobyć
z niego maksymalnie jak najlżejszy produkt. Ten. Ten, Okej. Dokładnie. Jest niewiarygodnie lekki. Dobra, części magazynowe. Dzień dobry. Tam mogę? Pewnie. Zapraszam. Dzień dobry. Dziewczyny robią zdjęcia. Dziewczyny robią zdjęcia i to nie sobie, tylko częścią. To jest, Tak. to jest Kalifornia, tak? Kalifornia Turbo. Kalifornia Turbo. I zegary. O! To jest stare Porsche. Tak, 944. 944, to jeszcze przed liftem. W amerykańskiej wersji. Piękne zegary. Tutaj mamy magazyn części, które leżakują po wykonaniu. Ze względu na to, że karbon jest materiałem bardzo wymagającym i po wyprodukowaniu powinien technologicznie odleżeć swoje. Ile czasu powinien leżeć? To zależy wszystko od metody, którą się wykonuje ten karbon. Natomiast minimum 2 tygodnie czasu te elementy muszą swoje odstać. Okej, i to jest wszystko wasza produkcja. Tak, tak. To są elementy, które my produkujemy. Są tutaj też części oryginalne. Ta klapa co to jest DBS? Tak, to jest Aston DBS. Ta klapa też jest wasza? Tak, to jest nasza klapa, ona została wykonana. Inaczej, jest to dosyć skomplikowany element ze względu na to, żeby wykonać taką klapę, trzeba wykonać około, zaraz policzę, 8 elementów, które trzeba ze sobą potem perfekcyjnie połączyć, aby wszystkie łączenia przejścia karbonu wydobyć tą jakość i tą niepowtarzalną, unikatową linię karbonu. Czekaj, bo ja patrzę w ogóle, wiesz, nie wiem w którą stronę patrzeć, Tu no. mamy Murcielago, tapicerki drzwiowe do Murcielago, wszystkie inne. Znaczy tapicerki, jak tapicerki. Tak, to są boczki karbonowe. Dokładnie. Tutaj mamy części do Aventadora. Tutaj możesz zobaczyć, porównać. To jest element wykonany przez nas, to jest element oryginalny Lamborghini. Są idealnie takie same. Dokładnie. Tylko trochę lżejszy nasz jest od oryginalnego. Czyli lepiej. Można No, tak powiedzieć. no kurde, każda rzecz jest. Ogólnie na karbon, tak z ciekawostek mogę powiedzieć, że karbon to są części wykonane typowo przez pracę rąk ludzkich, także fachowość osoby, która przy niej pracuje, jest niezmiernie ważna, żeby ten efekt końcowy tego karbonu wydobyć. Pomimo też takich rzeczy jak dbałość o ułożenie tego węgla, bardzo ważny jest też bardzo ważny jest dobór materiałów, które łączy się ze sobą, ze względu na to, że nie wszystkie materiały chcą ze sobą współpracować. Tak jak wspomniałem wcześniej, my korzystamy z najwyższej jakości materiałów dostępnych na rynku, które zbieramy z różnych krajów i w połączeniu ze sobą dają one właśnie taki efekt, jaki tutaj widzisz. Czy to będzie zdradą tajemnicy firmy, jeżeli wejdziemy i zobaczymy, jak robi się włókno węglowe? Jak tworzy się te elementy? Tak, Czy pokażemy. możemy pokazać? Pokażemy, natomiast inaczej, całą sztuką tego karbonu polega na tym, że wykonywanie tych elementów, Już robimy przejście. Proszę bardzo. wykonywanie tego typu, sztuką jest połączenie ze sobą tych elementów, tak żeby dawały ten efekt, o którym wcześniej opowiedziałem. Dobra, a możesz zdradzić, jak to działa? O, Aston Martin DB7. DB7. Tak, tutaj po lewej stronie są wszystkie części, to są części drobne, które posiadamy do Astona Martina, po prawej stronie są części do Bentleya. Okej. Czyli wy macie części stricte superkary. Tak, tak. Nie znajdziesz u nas Mercedesa, nie znajdziesz u nas Audi, natomiast znajdziesz u nas Ferrari, Lamborghini, McLaren, Bentley, Maserati, nawet Bugatti. Michał, powiedz mi,
Jak produkuje się to włókno węglowe, że one mają tak różne struktury? No bo to jest na przykład, co to performanty zawsze miało tego typu elementy, prawda? Tak, tak. To jest karbon taki bardzo zbliżony do karbonu dedykowanego dla hurakana performance. No właśnie, ale powiedz mi, jaka jest różnica, znaczy jak to się tworzy, że to jest takie, a tu masz tego typu elementy na przykład? Tak, to są po prostu różne nitki karbonowe użyte do po prostu albo produkcji płótna, albo produkcji tej takiej właśnie tutaj, jak widać, sieczki karbonowej. Sieczki karbonowej. Tak. Słuchajcie, strasznie mi zależy na tym, żeby... Bynajmniej ja to tak nazywam, może jakoś fachowo się nazywa. Ale jeszcze ja nie mam inaczej, zielonego pojęcia, jak to się powinno nazywać w tym wszystkim. Strasznie mi zależy na tym, coś, to tak. Na tym, żeby pokazać wam jeszcze to pomieszczenie, gdzie się tworzy to włókno węglowe, bo prawda jest taka, że ja to widziałem raz w życiu, tylko. I co zrobiło na mnie gigantyczne wrażenie i była to fabryka Pagani, wtedy jeszcze produkowali ostatnią serię zondy i dokładnie wyglądało to tak samo. Nie wiedziałem, że w Polsce są takie miejsca. Dobra, Michał, prowadź do tego sekretnego pomieszczenia. Dzień dobry. O, jest i mój tato, i moja mama. Tak. Którzy razem z nami. Firma rodzinna. Dzień dobry, cześć jeszcze raz. Rodzice Michała. Słuchajcie, opowiadaj, jak to się tworzy. To jest tak zwany clean room, w którym właśnie układamy płótna, tak aby perfekcyjnie wykładały formę i nie miały żadnych zniekształceń. Dobra, czyli tak, masz taką formę, robicie teraz fotel. Do czego to jest fotel? To jest do Murcielago Superveloci. Okej, robicie teraz fotel. Jak to wygląda? Wyklejacie jedną warstwę tego materiału, tego włókna i co dalej? Następnie idą kolejne warstwy węgla, z racji tego, że jest wiele tak jakby sztuk wykonywania elementów karbonowych. My te kilka sztuk połączyliśmy tak jakby ze sobą, żeby wytworzyć elementy, które będą dawały maksymalny efekt wizualny tego produktu, przy czym też zachowywały dużą wytrzymałość. Ile takich warstw można to nazwać matą z włókna? Tak, idzie płótna. Płótna na taki fotel? Te warstwy one są łączone ze sobą ze względu na to, że to jest akurat płótno wizualne. Z tego co widzę, to już jest druga warstwa, tak? Tak, druga. Tak, to jest druga warstwa. Następnie są wykładane takie płótna konstrukcyjne, które tam można zobaczyć dalej na magazynie. One zajmują się już wtedy wzmacnianiem tego elementu. Są one pod różnym kątem szyte, przez co dają odporność. W zależności od kształtu elementu takie płótna się wykorzystuje. O, a to co? To jest Ta lotka folia? tylna do... Ale ta folia, co się z tą folią robi? O co w tym To chodzi? jest folia, w której inaczej w tym momencie robimy próżnię. No dobra, a słuchaj, poczekaj, bo ja nie znam procesu tworzenia elementów z włókna węglowego. Po co jest ta próżnia? Po co się robi taką próżnię? Ta próżnia jest po to, żeby wtłoczyć żywicę w podciśnieniu, która przesączy płótno węglowe. Czyli każdy element musi mieć tego typu proces przechodzić. Nie każdy element, bo to wszystko zależy, tak jak powiedziałem, od technologii, którą się wytwarza. Są też technologie na bazie prepregów, są też technologie właśnie na bazie infuzji w próżni. Wszystko zależy od tego, jaką technologię robimy. Oczywiście w zależności od tego, jaki element chcemy wykonać, jaki chcemy mieć tego efekt, taką technologię stosujemy. Tam mamy tu kolejny dyfuzor z czegoś? DBS, Aston Martin DBS. Aston Martin DBS. Tak, tutaj mamy osłonę na chłodnicę do Vantage'a, tu jest podłoga do McLarena, a tu są właśnie te listewki do Porsche, które są już przygotowane. Okej, też w worku już próżniowym. Tak. Zapraszam dalej. Niesamowite w tym wszystkim jest też to, dzień dobry jeszcze raz, niesamowite w tym wszystkim jest też to, że ta ekipa, która tutaj pracuje, to też ludzie, którzy mają do tego mnóstwo cierpliwości, mnóstwo pasji. Tak, to są ludzie z pasją, determinacją
z umiejętnościami, które po prostu manualnymi, które po prostu pozwalają na pracę przy tych rzeczach. To są dyfuzory do Vantage V8, V12, po liftingu. Ten na przykład dyfuzor jest zamówiony, leci do klienta ze Stanów, który służy w Armii Stanów Zjednoczonych i lata F-16. I zamarzył o takim pakiecie. Tak, jest to bardzo kontrowersyjny pakiet ze względu na to, że środowisko Astana tak nie bardzo przyjmuje zmiany jakiekolwiek i innowacje, natomiast ten klient jest takim naszym odjechanym trochę klientem Super. i takie coś sobie zażyczył. To jest niesamowite, wiesz, bo kiedy jakby też pokazywałeś mi wcześniej te wszystkie elementy, to jakby jestem pod wielkim wrażeniem w ogóle całego teamu, ludzi, którzy jakby są artystami w tym wszystkim. Oni nie są tylko rzemieślnikami. Jakby Tak. tylko, tak samo jak w Pagani, dokładnie tak samo wyglądało to pomieszczenie w Pagani, gdzie to włókno powstawało, wiesz, gdzie się tworzyło te formy i tak dalej, i tak dalej. Macie ustawioną fabrykę tych wszystkich rzeczy, ludzi i ludzi, którzy są dedykowani do Tak, bo tego firmę elementu. tworzą ludzie, co nie? Firmę tworzą ludzie, są to, mają swoje zdolności, umiejętności, podejście do pracy, tak? No, tak to Ferrari. wygląda. Bentley, McLaren, Bentley, czy to Ferrari? To jest Ferrari. Tutaj. Tam jest Bentley oczywiście. To są części do samochodów, nad którymi pracujemy. Okej. Dobra. Udało mi się Ciebie przekonać, żebyś pokazał mi trochę tego zaplecza produkcji. Musicie zobaczyć coś jeszcze. Musicie zobaczyć magazyn. Zapraszam. Do widzenia. A jeszcze zanim przejdziemy, to pokażę Ci końcowy proces lakierowania karbonu. Tak, tutaj jesteśmy w trakcie lakierowania. Można wejść? Zerknę. Tak, jak najbardziej. Nie chcę, żeby wiesz, się zakurzyło, więc może staniemy. Dzień dobry, jeszcze raz, cześć. Jesteśmy po fazie takiej, że lakier już przysechł, także on nie przyjmuje żadnych wtrąceń. Mamy tutaj takie rzeczy jak dyfuzor do wanterza właśnie do tego klienta ze Stanów, grill przedni, osłony na chłodnicę, a to jest na przykład splitter przedni do 599 GTO. Tu jest GTO, Tak, zgadza się. czyli, ale poczekaj, wy produkujecie te elementy do GTO? Zgadza się. Czyli jakbym kiedyś sobie mógł wymarzyć o tym, żeby założyć pakiet na przykład do naszego 599 GTB z GTO, to przychodzę do Ciebie, składam zamówienie i produkujecie mi na zamówienie cały zestaw karbonów. Możemy to zrobić, nie ma najmniejszego problemu. Czyli to musiałoby być tak, zderzak, maska, zderzak tył. Zderzak tył, dyfuzor, maska, zderzak przedni ze splitterem i listwy progowe. To jest, A, listwy progowe. też mają większe otwory, przy tym parapety karbonowe. Jest trochę, ale Boję w się, przypadku ale twojego poczekaj. projektu Boję się, że nie będzie w cenie Skody, wiesz? więc no troszeczkę nadszarpnąłbyś budżet. nie wchodzimy, nie możesz drażnić, nie możesz mi pokazywać takich rzeczy, że to są To takie, przepraszam. są takie możliwości, nie rób tego. Jeden z magazynów. Ten magazyn poświęcony jest Lamborghini. Tak, tutaj mamy części do Lamborghini Gallardo. Są to części nowe, jak i używane. W większości części używane. Tutaj też znajdują się części do Gallardo i Murcielago. Ty, no jakby... Myślałem, że dużo już widziałem, ale w życiu bym się nie spodziewał, że tu jest kilka samochodów rozebranych na półkach. Naście. Kilkanaście. Tak.
Powiedz mi, skąd się, jeżeli mogę Ciebie zapytać, jakby skąd się pozyskuje tego typu rzeczy? No bo to nie są łatwe rzeczy do zdobycia. Nie są łatwe rzeczy i jest bardzo ciężka bariera w ogóle wejścia do tego środowiska, ze względu na to, że części niektóre potrafią być niebotycznie drogie, a pozyskiwanie części wiąże się z różnego rodzaju kontaktami, które przez wiele lat wypracowaliśmy. Tym Bo- bardziej, że macie właśnie, jakby wiesz, patrzę nie wiem, na te pudła oryginalne Lamborghini. Wiesz, to jakby to nie są rzeczy, które są tylko z rozbitych samochodów, widzę, tylko to są też części, które są fabrycznie nowe. Tak, zgadza się. A propos, znaczy mogę nawiązać to do historii z Twoimi tulejami, które kupiłeś do 599. Z czym to się wiąże? Firmy takie jak Ferrari, Lamborghini, czy Aston Martin, czy Maserati mają to do siebie, że wtedy, kiedy samochód jest nowy, jest produkowany obecnie, części są relatywnie niedrogie do takich wartości, które osiągają po kilku latach. Po kilku latach, jak już ten samochód przestaje być produkowany, te fabryki podnoszą ceny części ze względu na to, że muszą doprodukowywać do stanów magazynowych rzeczy. I tak jak było w przypadku Twoich tulei, można było te tuleje kupić dużo wcześniej. Położyć je na półkę Tak, i one mogłyby czekać na swojego klienta, tak jak było zresztą pewnie w moim przypadku. dokładnie tak było w Twoim przypadku. Jezu, wiesz co, to jest tak, że nie wiesz, w którą stronę się patrzeć, bo tego jest tu naprawdę całe mnóstwo. Mamy też mamy przeróżne części. Mamy części do samochodów bardzo unikatowych, mamy części do samochodów, mógłbym powiedzieć, takich częściej widzianych na drogach. Tak jak na przykład tutaj mamy u góry zderzaki do Aventadora, do Murcielago 640. Nie, no faktycznie, bo Aventador jest bardzo często widzianym samochodem na drogach. To jeżeli ty nazywasz Aventadora samochodem często widywanym na drogach, to powiedz mi, co nazywasz unikatem? Unikatem. Tak. Na przykład klapa tylna do Diablo Roadster. Tam znajduje się klapa tylna do Diablo Super Veloce. Maska przednia do Diablo GT. To są już takie samochody, których rzadko się widzi na drogach. Bardziej w kolekcjach. No dobra, przepraszam, nie pytałem. Dobra, Tutaj mamy pomieszczenie, które jest dedykowane częścią do Ferrari. okej. Czyli tutaj mamy ferrarowskie rzeczy. Maskę mamy. Jakby większość rzeczy, gdybym ja wiedział wcześniej, to bym też kombinował u ciebie, wiesz, większość rzeczy, gdzie ty masz takie elementy. Tutaj mamy kolejny magazyn części do Ferrari. A Dobra, kto zgadnie, co jest za tą folią? Znaczy nie, no nie mam jak, szkoda, że nie robimy live'a, kurde, ale powiedz mi, jak to się stało, że części do najbardziej topowego Ferrari w historii, Ferrari Enzo, są u ciebie na półce? tak jak powiedziałem, mamy wiele kontaktów, współpracujemy z wieloma serwisami. Stary, ty masz tu pół Enzo! Tak, zgadza się. To jest klapa tylna do Enzo, tam jest błotnik przedni, tutaj mamy ramę przednią, ale mamy też takie części jak Ferrari 512BB, poszycie boczne, Ferrari F50 drzwi, zderzaki przednie do Ferrari F50. Poczekaj, Przeróżne. F50, nie F40, tylko F50? F50, tak dokładnie, to jest auto, że tak powiem, z moich najskrytszych marzeń. Do F50 macie części, okej. A to co to jest, to aluminiowe? Te aluminiowe pod spodem są takie poszycie do Ferrari 250 GTO. Zostawię to pod kurtyną milczenia, jeżeli to są rzeczy do Ferrari 250 GTO. Tu masz Enzo, okej. No i mamy drobne części. To są części do nowoczesnych Ferrari. Akurat tutaj mamy modele 458 Italia, Kalifornia, FF 599.
Tutaj mamy do trochę starszych modeli jak 456, Maranello, 360, 430. To są wszystko takie drobniejsze części. I takie rzeczy sobie po prostu leżą u Ciebie na półce. 275 GTB zderzaki. Widzę, do Ferrari. Ja Cię kręcę. Błotniki, na przykład do FF-a nowe, błotniki do FF-a używane, do Maranello błotniki, mega trudny temat w pozyskaniu. Z takich ciekawostek, co mogę powiedzieć, bardzo często też zdarza się tak, że i autoryzowane serwisy kupują od nas części ze względu na to, tak jak było w przypadku na przykład Twojego rozrządu, kiedy ta część była totalnie niedostępna, została zaklasyfikowana jako NLA, czyli No Longer Available. Tego typu rzeczy przydarzają się przy tych częściach, a u nas na przykład na magazynie się znajdują i wtedy serwisy oficjalne kierują do nas zapytanie właśnie z zakupieniem tego typu części. No ale rozrządu nie mamy. Nie mieliście nic na półce. No niestety, akurat tutaj w przypadku rozrządu... Powiedz mi w ogóle, jak to jest. Jak to działa? Ty jakby masz największe pewnie doświadczenie w tego typu częściach do tego typu samochodów. Jak to jest, że kupujesz, kupujesz marzenia, Tak. a dostajesz straszną rzeczywistość? Wiesz, jakby żaden szanujący się producent samochodów nie dopuściłby do tego, żeby w Fiacie, nie wiem, Fiacie Tipo, Fiacie Panda ktoś przestał produkować na przykład rozrządu. Czy wiesz to, co rozmawialiśmy, brakuje pierścieni na jeden cylinder, no. No zdarzają się takie sytuacje. Ale z czego to wynika? Z czego to wynika? Wynika to z tego, że Ferrari, Lamborghini, Maserati produkuje bardzo mało tych modeli. Ogólnie. Nie są to modele produkowane w setkach tysięcy egzemplarzy, tylko w tysiącach, czasami setkach, czasami nawet pojedynczych sztukach. No dobra, ale 599 jednak jeżdżą po tym świecie. One wymagają swoich serwisów. Czyli co? Jeżeli jedzie taki samochód, jedzie do serwisu i serwis mówi: właśnie patrzymy w książkę, powinien pan wymienić rozrząd. Nie ma dostępnego rozrządu. I co? Zostawiasz ten samochód na pół roku i na rok i on stoi i czeka w serwisie? Taka jest rzeczywistość akurat w przypadku Ferrari. Tego typu rzeczy się zdarzają. Katastrofa. No żadna poważna marka by do tego nie dopuściła, no. Ale tutaj inaczej, broniąc Ferrari, powiem, że są pewne okresy czasu, kiedy oni doprodukowują te części, natomiast trzeba swoje odczekać. Tutaj czas nie jest Ale sprzymierzeńcem. wiesz, to tak jak ja mam teraz problem z rozrządem. No jakby teoretycznie mój rozrząd jest ok, ale jeżeli składasz to chcesz to zrobić na nowym. I co teraz mam czekać bo sam mi mówiłeś o tym, że nie wiadomo, kiedy Ferrari zamierza wyprodukować nowy zestaw rozrządów. Na chwilę obecną jest to nie wiadomo. Straszne. Dobra, ale słuchajcie, właśnie, przejdźmy do naszych części i do tego, co się udało zdobyć. Michał, pokaż. Powiem tak, możesz już zacząć dalszy etap prac. Wszystkie części, które potrzebowałeś, znajdują się już tutaj. Łącznie nawet z tym brakującym pierścieniem, który też już tutaj się znajduje. Czyli udało się go Cały dosłać. zestaw części. Dobra. Otwieramy, patrzymy. Słuchaj, powiedz mi, a z czego wynikają aż tak duże różnice w tych cenach? Dlaczego jakby, wiesz, no pierwsza wstępna wycena tego była na 20 kilka tysięcy. Udało się to, wiesz, wszystko zamknąć w kwocie 6 tysięcy. Wiesz, no skąd różnica jest iście absurdalna. Inaczej, to też bardzo dużo zależy od tego, kto się o dane części ubiega. Tak jak wspomniałem. Czyli jak ja się ubiegałem, to kosztowały 26, ale jak poprosiłem Ciebie o pomoc, to nagle okazało się, że Że było taniej. taniej? Stary, to jest 4 razy taniej, 5 razy taniej. Chodzi o to, że nasza firma, tak jak powiedziałem, współpracuje z różnymi serwisami, ale im
też dostarcza części do tych serwisów. Natomiast my jesteśmy klientem, który zamawia tych części dużo, ze względu na to, że realizujemy przeróżne zamówienia dla klientów z całego świata. Kiedy na przykład kompletujemy cały przód do Ferrari, a brakuje nam sporo drobnych elementów, te części domawiamy nowe, korzystając właśnie z przysługujących nam rabatów. Dobra. Co mamy tutaj boskiego? Mamy tak, uszczelki pod głowicą. Oczywiście Filtr oleju, tutaj mamy uszczelki przy tej pokrywie zaworowej, tutaj są filtry powietrza, tutaj mamy chyba łożyska jakieś, tutaj mamy tłoki, uszczelniacze, śruby, o-ringi przeróżnego rodzaju, uszczelki pokryw, uszczelki pod kolektory. szpilki, Tak, żeby to założyć na nowych. Tutaj jeszcze z takich drobniejszych rzeczy łączniki stabilizatorów. To są bodajże o-ringi do Tulei. Tak. Tutaj mamy Panewki? panewki, zgadza się. Zawory? Zawory bodajże to są ssące, to są zawory wydechowe. Słuchaj, No praktycznie wszystko mamy. jak to jest? Że te niektóre części potrafią kosztować naprawdę bardzo nieduże pieniądze. Bo słuchajcie, w Ferrari oryginalny zawór, możemy otworzyć, jakby wyciągnąć jeden. Słuchajcie, oficjalnie w Ferrari jeden zawór kosztuje do tego samochodu w granicach 80 zł. To jest dobra cena, tym bardziej, że mniej więcej tyle samo kosztuje dorobienie tego zaworu. Tak. U Ciebie, jakby zamawiając jakby cały pakiet i wszystko po kolei, to wychodziło za chyba 40 zł, tam zawór, mniej więcej wychodzi. Tak mniej więcej. Na tym. Jak to jest, że niektóre części są tak drogie, że w ogóle jak te tuleje, wiesz, no nie podchodź. I nagle zawory, które po prostu okazują się śmiesznie tanie, jakbyś składał jakby z najzwyklejszą Skodę 1.0, no. Tylko, że ich jest trochę więcej sztuk tutaj. No ja wiem, ale wiesz, no kurde. Nie, ale ogólnie z częściami do Ferrari nowymi jest bardzo często tak, że ludzie, którzy... Ja w ogóle mega podziwiam Twój projekt, bo porwałeś się na wielką niewiadomą tego, co będzie z tym samochodem, jak to będzie zrobione i skąd te części pozyskać, bo tak jak zdążyłeś zauważyć, dosyć ciężko jest te części skompletować dla osoby, która pierwszy raz z tym się spotyka. Natomiast też mega w ogóle podziwiam tą interakcję, jaką prowadzisz z widzami, którzy kiedy masz jakiś problem, mówisz podpowiedzcie, tak? A w komentarzach po prostu fala takich pomysłów. To jest piękne, prawda? Tak, że jakby coś aż niesamowitego. chce się po prostu to robić i chce się to pokazywać. Kolejny. Jak ja bym chciał mieć takich widzów, powiem Ci 10 lat temu. Słuchajcie, wiesz, ja opowiadam, ja pokazuję rzeczywistość, którą to jakby na przykład Twoja rodzina wykreowała, czy jakby zespół Twojej firmy, rzeczywistość, którą możemy się dzisiaj chwalić na cały świat, która wygląda właśnie tak, no. To naprawdę jakby jest coś, co robi gigantyczne wrażenie. Jest mi bardzo miło, że doceniasz to, bo jest to spowodowane latami pracy, prób, błędów, niepowodzeniami i wielką determinacją, żeby właśnie do tego momentu dojść. Ale efekt niewiarygodny. Popatrzcie tylko na to. No po prostu wiesz, mieć nawet ta sama stopklatka, po prostu mieć rozebrane LFA, Murcielago w Roadsterze i Weissman z tyłu. No to jest w ogóle bajka, ale poezja. Muszę Ci się do czegoś przyznać, bo kiedy mam stresujący dzień, kiedy sobie tutaj przyjdę, usiądę sobie w którymś samochodzie, pobuczę, że tak powiem, przed kierownicą.
Po prostu wszystkie złe emocje odchodzą. Ja się nie dziwię. Jakby, wiesz, ja bym spać nie mógł po nocach, jakbym sobie posiedział i pobuczał w takim samochodzie. No. No bez przesady, niedługo będziesz mógł buczeć za pomocą prawej stopy. Poczekaj, bo na razie to buczenie wygląda w postaci kilkudziesięciu pudełek ze znaczkami z czarnym koniem wydrukowanym na, wiesz, metkach. Ale to już, że tak powiem, zapowiada coś fajnego. Słuchajcie, jest dobrze. Jest dobrze, zbieram wszystkie rzeczy, zawozimy, może powoli zaczniemy robić. Oczywiście, jak to w Ferrari, zawsze czegoś brakuje. Tak się zdarza. Prowadnicy. Prowadnice dojdą do... Dzisiaj zostało odebrane, w piątek będą u Ciebie. Ale żeby nie było, one oczywiście miały, jakby Ferrari powiedział, że są. Że ale, są, ale oczywiście. potem zapomniało o tym i... Potem, że niby nie ma, potem, że już jadą i jadą, są. Negocjacje po włosku są cudowne, słuchajcie, są przepiękne. Dobra, Michał, w razie czego, jeżeli będzie mi brakowało, bo jakby mam część rzeczy ponamierzanych już blacharsko, ale jeżeli będzie mi czegoś brakowało jeszcze, to będę się do Ciebie odzywał. Odzywaj się, Tym na bardziej, pewno pomogę. że z 599 bardziej mnie interesują rzeczy używane niż nowe oczywiście, więc mam nadzieję, że coś jeszcze u Ciebie Ale znajdę. powiem Ci dla ciekawostki taką dosyć fajną rzecz, że warto jest sprawdzić ceny części nowych, jakiekolwiek by to nie były, czy to będzie błotnik, zderzak, maska, czy kratka jakaś, czy wlot, czy tunel powietrza, ze względu na to, że bardzo często na rynku spotyka się coś takiego, że te części używane często są dużo droższe, aniżeli części nowe w serwisie. Wiesz co, ja patrzyłem na przykład pod kątem cen głowic do 599, bo oczywiście tak jak, poczekaj, bo tutaj muszę coś zlikwidować, żeby to się tak przesunęło. Gdzie jesteś? O, jesteś. Nic i wiem, nic mi nie mówcie, ja staram się Też nie czytałem mówić, w komentarzach. że w każdym programie narzekam na gimbala, no ale co mam zrobić? Może po prostu powinienem się nauczyć jego obsługiwać, może masz rację. Słuchajcie, jak wiecie, mamy jakby problem z tymi głowicami, będziemy jeszcze kombinować, żeby je napawać, żeby je zrobić, żeby je uratować. Ale teraz tak, popatrzyłem na rynku wtórnym cenę głowic najpierw. Gdzieś znalazłem w Stanach Zjednoczonych, jedną w Wielkiej Brytanii i nagle okazało się, że fabrycznie nowa jest tańsza niż ta używana. Tak, zdarzają się takie sytuacje ze względu na to, że ludzie, którzy gdzieś przez przypadek są w posiadaniu części do Ferrari, nie znają tego rynku, nie wiedzą jakie w ogóle są ceny części nowych, nie mają ku temu odniesienia, myślą, że to są Ferrari, że powinny kosztować kosmiczne pieniądze, tyle je cenią. Okej, jakby, ale to w ogóle, wiesz, no jeden z głównych elementów, no. Jakby, to jest w ogóle abstrakcja, bo zwykła tulej, która ma kosztować walizkę pieniędzy, a głowica, która jest jednym z, wiesz, no bardziej zaawansowanym technologicznie elementem, która jest w cenie, równie dobrze w cenie, nie wiem, głowicy do Subaru, do Lancera, czy nie, do Lancera pewnie są droższe. No jakby... No tak, no. Tak się zdarza, tak jest. Rynek części egzotycznych do samochodów egzotycznych jest mega specyficzny i jego nie zrozumiesz. Całe szczęście, że jesteście. Dobra, moi drodzy, ja pakuję się i jadę stąd, bo zaraz będę u Ciebie po prostu nocował w tej hali i będę rozkładał sobie tutaj namiot, jeżeli stąd za chwilę nie wyjadę i nie mogę się doczekać, aż dowiozę te rzeczy. No i moi drodzy, zaczynamy nowy etap w 599 GTB.